Coba tepuk tangan di sekaa gong dulu ini. Tumben ninggal sekaa gong penabuh mabarong ja bleganjur. Aduh. Nah, ini kan tuh kuangan anu. Ini kan? Aduh. Ayo, suksma niki. Bilang Calonarang pasti maan pesu suud undang-undang. Jelas sing bani liak ngamah i kapuk udah gedé né. Mungkin gedén bungut liak sing nyidang, sing ngeluh ya. Ampun gugu, sing mungkin ada liak teka, nak luh kan ya sing nyidang alih. Yang jani sing ada nganten polanya tu. Nggih, jadi, tapi luar biasa. Ngrasang nak istri zaman mangkin matiosan. Wanita zaman sekarang adalah seorang wanita yang ingin menjadi seorang istri. ISTRI, ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Makanya ampun pelih demen nak luh nika demen ke sablon. Ke salon mapayas. Ya raga dadi nak muani harus siap menjadi seorang suami, SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Yo. Makanya cara tiang kuda maan ngalih gaé di jalan ke jumah bang kurane. Nggih, terus bumi mara ke majalan, dia ngigel ke senapahan, nih bang pé 100 sing dadi belanjang, lo makentau di jalan. Tapi luar biasa niki semeton, tumben mangkin di jagat Tabanan wénten Calonarang penontonnya membludak luar biasa. Niki wau madan semeton, sameton, sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak, yan ba patuh panyingak sareng sami, tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan, niki semeton jagat Senapahan yang luar biasa. Tuh. Ija ngalihang sai. Ngortoang masalah liak. Wau sampun undang, tapi tiang mau pesan kén dadong jumah, plir, yén sing ngigel Calonarang, da jejeh. Liak ada dua, liak niskala kelawan liak sekala. Yén liak niskala, ané nglarang ané madan, ané luh, ané seti neranjana. Da jejeh, sing ngenah to. Ané patut jejeh cita liak sekala, nak luh seksi sing macelana. Bahaya to. Yén liak niskala, nglekas niki koné dadong tiang orang di pemunan ni. Bok magambahan, makaman dua rentut, ngaba sangas cucuk, matancap bang, nengkleng. Oh. Belah tanahé, pesu raksasa gundul, to koné madan aji ugig. Ané paling jejeh sebenarnya liak sekala niki. Nak luh, seksi, sing macelana. Bok magambahan, merok dua rentut, nengkleng, belah duur tanah. Tan tanah belah, duur tanah. Tiang teka ngaba raksasa gundul. Niki madan aji ugig. Makané jaman jani ngraosang liak, aduh, jaman modern da jejeh. Pokokné yang penting kita taat atur sembah pangubakti ring Ida Sesuunan, Ida Betara, astungkara rahayu jagat Senapahan. Oh. Nak mula kénten, jadi, tapi nih ranang tiang demen niki wau penyanggra luar biasa ibu-ibu. Jaman mangkin kenapa tiang uning orang nak luh? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan seorang wanita akan terasa indah. Terus dunia kan baru majedog, wénten ibu-ibu ngabang wédang, jedog wédang, makanya ibu niku sampun manis rasanya. Suksma, Bu, nggih, kopi pahit saja, Bu. Kang mula kénten, nak kopi kan pahit. Jadi, makanya yang kurenan, kurenan tiang terutama niki, kéweh hotel, niki kletak tiang, aduh, sing ngisiang HP. Yang kurenan tiang mara bangun HP ngabang tiang takon mesti. Tiang 5 hari sing mulih-mulih, sing matakon, HP-né 5 menit ilang, bungut tiang seluk. Kadang tiang ngamah, tuni, beda masalah niki, mara bangun ya. Sediakan nyemak HP, matiktokan pulone, jangklak di jendela niku jedog. Sambil goyang ya, dig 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 jedut, dig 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 jedut. Tiang nah sakit turun lu, kopi sih lu. Cang orang cing kopi, mansir abang, kayaknya gua beli, tiang ketuan. Banyakan basang celutuk, mansir banyakan, yén basang celah, basang celah, nasi beli yang bersisi. Tiang ketuan, kadang iya gini bani lah HP, tidak kok saya, terjemah teh HP tiang, saya lagi di samping HP, jedog. Kesindir malah lagu TikTok yang terbaru nih, karena si sayang kan. Luh Putu kurenan beliné ané jegég sekali. Gaénang ja beli kopi sirah sakit sekali. Matiang malu HP-né pang bedikin nelahang kuota. Pang payu meli baas, payu nyakan, payu makanan, tusing makenta. Luh kapahin ja iluh matiktokan, runguang pianaké, runguang kurenané. Yén kurenané ilang, Iluh sing matakon, yén HP sing tepuk, Iluh jeg kerauhan. Ingetang gaén Iluh is bilang bangun semengan, nyakan-nyakan basang seduk sajan. Ada basang pianak, ada basang kurenan, da Iluh ngenehang basangé padidian. Masaut tepuk kan kurené tiang sing ngomong. Awak nyentana. Awak nyentana langsung tiang lain ke pohon kopi ngeramang sing lu. Daripada tiang ulian. Ya, cuma aku kan siapa-siapa. Sing mangkono, Sugi. Ante wi, ante wi. Menyala wi. Eh, dia ngomong itu bungut ci ante wi, ante wi. Pisagan cang dulu rumah ada masalah. Nggak masalah. Beli ini enggak beli aja. Hah? Ada yang di wahan. Hah? Beli, beli. Menyala wi, menyala wi. Menyala wi. Oh, saut beli ini. Mana? Ante wi, ante wi. Suapi wi, suapi wi. Suapi wi. Saut beli ini. Mana? Ante wi, ante wi. Puan wi, puan wi. Oh, masih saut ante wi, ante wi. Sanggahnya apleban puan suraman gitu. Oh, oh. Orang berarti nak sanggah iman emun, oh. Apa? Eh, nak sanggah iman emun. Sing nu dua tapi puan. Ah, em ya? Ada tuan orang sih. Sing. Apa? Nak sanggah iman emun, oh. Puan. Oh, ya muan, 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 muan. Aduh, nyen. Melang bu ngomong. Nyek, nyek, nyek. Angkat, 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 angkat. Kurang sih, Cok. Kasih untung, nyek. Nyek, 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 nyek. Nyek, nyek, cek, eh. Oh, milik yang ini. Nyek, nyek, nyek. Cek, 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 cek. Oh, ya. Wih, luar biasa, mula. Ini banyak paha. Apa paha? Dijo cek jak sangaya cek ubah-ubah cek dan gumi. Banyak apa, banyak, banyak, banyak. Senapahan. Oh, ya. Apa? Sama-sama. Sebab si awaknya ni, Allah ni uang. Ni ini, ni ukur lah. Eh, oh, ya, wong, wong, apa, ni, ni. Hah? Maunya, wong, wong, ya. Eh, bagus, bagus. Muak, muak, tu aja, eh. Onyang jaga bagus, muak, muak. Sing, nak ngena, onyang, wong, wong, ngena. Wong, wong, ngena. Wong, wong, wong. Sakit layang, oh, bum. Sing. Helikopter tu. Ni, ni, onyang, nak wong, wong, ngena. Wong, wong, ngena. Si ungkap, ngena. Maksud dia ngomong apa? Wak, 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 wak. Oh, gitu. Wok, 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 wok. Anak itu, masih main, bahasa Indonesia apa, Cang? Main, yang ukur, Cang, sudah lutur. Nah, imbangnya sepaha. Oke, sepaha. Senapahan. Ngono ya. Sing ngomong bahasa Bali, ya, wak, lemo neng, ya, ya, tambah, yang bahasa Bali, lah, ya, tambah. Maksud cingken? Ya, ya, lah, awas apa? Awas apa? Awas empat sama di saat, oh. Bungut ci sama wisata. Amun yuk, oh, eh? Pariwisata. Oh, ya. Maksudnya kan? Dasar lu bahasa Inggris ngomong, nek. Sok ci bahasa Inggris ngomong Bali ke sing benar. Iya, oh. Bisa ci mah. Ya kan? Oh. Hello. Oh, hello. Nah, coba. Selamat datang, oh, apa, saya? Welcome. Welcome. Mang, oh, menyanyi Allah, oh, welcome. Eh, aduh, mampu, ya. Ada bilang lain muci. Mang, oh, menyanyi Allah, oh, welcome. You. So, ini Cina orang kita kan musik. Welcome. Welcome. Welcome to my party. Ubah-ubah sih lagu nih. Cek itu. Welcome to my paradise. Oh, welcome to my paradise. Mau ganti bungut sih ganti dong. Ngawang-ngawang. If you would like to speak in English, well. No. I didn't know. No. Apa lagi mana, oi? If you would like to speak in English, well. Oh, ini. Yang ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Oh, yeah. Adi, yes. No, yeah. Tomorrow in the morning. No. Adi, no. Mana, oi? Yang mana semangat? Oh, yeah. Yang ini, apa ini? Dah. Tomorrow in the morning. Yeah. If you would like to make a cup of coffee. Huh? Cup of coffee. Cup of coffee. Coffee, coffee. Yeah. Wake up from the bedroom. No. No. Wake up from the bedroom. No, no. Adi no. Mulai aja. Bangun ciring dong wajib pula. Oh, yeah. And then go to the pond. Huh? What, yeah? Go to the pond. Lo, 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 pond. Lo, oh, inyan. Lo, oh, inyan, inyan. Eh, bébék, ini kira bébék, bébék. Lo, oh, inyan, bahasa Inggris, inyan, bojog. Inyan, eh, inyan. Bojog tuh, sing inyan, no. Mana? Yang bojog tuh monkey. Mang. Monkey. Fuck. Terus kita again. Go to the pond. Yeah. The kitchen. Yeah. Open the door. Door, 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 door. Oh, benyah. Benyah. Open the door. Buka pintu eh pakai cot. Oh, yeah. Yes. Take the panci. Pen, pen. Oh, nama panci, pen, pen. Ya, pen, pen. Panci. Panci. Put it on the kompor. Ya, itu mah kompor eh. Take the water. Oh, apa? Water. Water, water, water. Lengah, lengah dong. Water, water. Yeah, yeah. Hah? Take the water. Water, oh, yeah? Yeah. Water lo, water lo. Apa tuh? Yeah, lo. Lo, lo, lo. Take the water. Yeah. Pour it all in the pan. Pan, yeah. Take the sugar. Hah? Sugar. Oh, sugar. Sugar, pakai cok. Sugar, sugar, gula. Oh. Take the sugar. Yeah. Pour it together. Yeah. And take the coffee, pour it together and pack the kompor. Yeah, and ya hangat ang lubuk, and caplok bungut melepuh. Oh, sing awan ya. Lah ang iba ya. Awan. Ibanya ini nyeng, oh, lah ang iba ya. Maksudnya kan? Hah? Lah, lah, engken? Ni alam neng joh ni mai. Oh. Biasa ni mematur ngomong. Iya, iya, gitu, iya. Nai. Cang nawang ci liu lah penggemar mereka ini ci garang aja foto. Oh, ci kan merasa nganten. Oh, nak munyi tapak pecalangan luwung benar. Iya. Ya luwung munyi ya nggak yang masang. Iya, luwung mau gedang. Mang, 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 ah. Mé nak pak bareng pak ngal. Aing mang kene. Memang ni ala, nak memang ni ala, yang mana? Oh, nak pak luwung. Nah, nak alijang yang ilmu mang. Mandang apa mati, Ci? Wah, malu di tangan en. Sekan, Mang. En. Jadi, cang nawang, Mang. Bukan cing anten, cang kan sing kemo. Ada sibuk cuma, tapi cang mau ngatur joget. Mau, joget. Pas nang en. Oh. Ah, manyi, ah, manyi. Hah? Nyuk nyemo, nyuk nyemo. Bo mati ke semua sang soto buci, cang bo luwung ke manci joget, cang udah ci mati ke semua. Sing nyuk nyemo, nyuk nyemo. Nyuk nyemo. Apa le cang semua? Mati, mati. Bisa mati orang, Ci. Aduh, aku ya ampun, Ci. Apa kena sih ngomong? Nyuk nyemo, nyuk nyemo. Masuk semua. Oh. Mau mati? Nyuk inget. Maksudnya apa dong? Mati, mati. Makasih. Oh. Tapi jangan ada nih, do jangan merekon, mau keluar aja sing tepuk, Ci. Jangan nih tepuk. Tadi yang merekon. Iya. Kurang ciling jauh. Nek kurang, eh? Oh. Nak beli bakwan. Udah kang bakwan. Wah, gaya ke Cina Jawa juga, Ci. Sing, nak Bali. Mang dah dagang bakwan, Ci. Sing, nak kurang yang ni. Tuh, nak beli bakwan. Tuh, gua dagang bakwan. Sing, laku. Bakwan, nak bakwan orang ini. Oh, dia bukan squatty, dagang bakwan. Apa lu sana mana? Bakwan orang ini, bakwan orang. Oh, batuan di Sukawati. Oh. Di dagang bakwan. Dija, dija, rumah ni. Hah? Mau rumah ni. Rumah ni? Rumah kurang, Ji. Oh, nak, ni, ni aja, ni, ni. Oh. Nak uling ini, ah. Hah? Mesti sing nyekah malu. Sing, nak, ni, ni aja, ni. Uling aja. Ah, nak uling ini, ah. Nak, ah, nak, ah, nak, ah. Nak, ni mau bayi, mau bayi. Ija ada bangkung bayi. Ai, Ji. Bangkung bayi. Sing. Maung bayi, maung bayi. Oh, patung bayi di Saka. Oh. Ija nang tau. Nak, ni ngelot ni. Ngelot ni. Nak, ni lampu merah ni. Lampu merah. Ah, nak, ni lampu merah, nak pas bempat ni, ah. Ni nyampat itu. Hah? Loh, jangan bicara orang di Jakarta, kan, ya? Nah, nyap, Nen. Nah, ini lu nyatuan kurang ni, Pak. Alih mayon intaran nyamah. Wuhui. Iya. Wong liwa, oh, nak lu, lu melorot dak lu. Ah. Aneh sih, tengah. Apa? Oh, lu mu. Apa ni, Mak? Nyonyo lu. Bungut si kontrol tau. Ayo, dong. Jero mangku nonton alit-alit, masak nih kita orang sih. Iya, bener mau munyi. Engken. Yang ingat yang munyi memet yang. Engken. Bah, yang lu ini, yang abah yang munyi nak memet yang. Engken munyi memet sih. Mang, ayangnya nak yemot, leh, nak ye oseng, nak ye muluk-muluk. Apa ye orang. Apa ye nyonyo orang, ye. Ini kita ada orang. Hei, ané kéto-kéto, walaupun ada kena sing orang, ada orang, cukup gelakan. Gelakan. Jelas. Oh. Oh, berarti nyonyo nak lanyang malu. Sing, munyin cik gelakan. Nah, munyin cik gelakan. Oh. Ono nak. Nyam ini, nah. Tiga, tiga. Oh. Awijil pasira mangéok bungut bekecot natang nanapuan. Ngelah kurenan dagang bakwan. Sekarang amalan antlung aja mana? Ini mah lu ngigal mah. Untung kecil kan? Awaknya apa nyusul kening ya? Kan awak. Awaknya apa nyusul kening ya? Apa? Si kambing. Sok kesit. Apa? Sok kesit. Apa sok kesit? Apa kan ambil-ambil kok. Itu sok kesit, sok kesit. Apa, woi, woi? Monyong, monyong, monyong. Di alau, ya. Nah, berangkat, berangkat, berangkat. Oh, tahu, Haji. Nak mesti. Aing. Judul gambar awaknya apa judul lah? Apa? Seep. Sing setep. Ini apa kan judul amalnya? Nak sebenarnya mesti gerong, tapi gigis-gigis sing juara orang. Orang. Memang, oh. Memang, oh. Bungut pecot, bungut pecot. Benar, betul. Memang, oh, nyungi. Misi coba aja lah, kan. Memang, oh, nyungi. Sing itu amalnya bodoh. Bungut pecot, bungut pecot. Sing itu. Kita apa marah? Sing, nak sing mesti nyerong malah, oh, nak muni kamal, engang ngomong kaleng. Engang ngomong kaleng. Nyungi. Nyerong, nyerong, nyerong. Ya, ya, tahu. Bungut pecot, bungut pecot. Sing. Au. Engang ngenyong, engang ngenyong. Elot, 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 elot. Begitu, begitu. Apa? Nyungi. Nah, itu. Lanjut, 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 lanjut. Ayo. Ayo, Nyen. Oh. Gitu. Nah, awalnya ya, ya. Nyen. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi yang wak ya? Nyanyi, nyanyi. Ah, nyanyi, nyanyi ya, nyanyi ya. Lu, ya, nyanyi, nyanyi. Weh. Si bang orang kita mana ya? Ade. Besia mabasa lemo ma, iya, ma, iya, maja, nyonyo. Sudah kita bang orang nama Acin sih. Obi. Bungut si Obi. Iya. Kokokan matali benang lili gundi abot-abot. Iya. Mang Eo sing idang tenang ulian bungutne buntut. Mengenyot, mengenyot. Cang cicing, cang cicing. Apa? Cai mula jelema cicing. Oh, itu. Jelema saja. Tumbén Pak Kuda cang igel, Calonarang. Né gambar campur demen né. Heeh. Memang o nyungi. Memang o nyungi. Bungut kecot, bungut kecot. Disimpan ya, disimpan. Nanti di-upload ke SoundCloud ya. Sing en. Sing en. Di sing en. Ya iya, on bungut cangé ora nyebecot-becot. Ini gedé aja di. Sing en. Tadi sing en. Ya iya, on bungut cangé ora nyebecot. Sing en. Ya pakai cang omong en. Dan mantapan beten. Sing. Man. Ya iya, on bungut cangé ora nyebecot. Siapa yang bungut nyebecot? Nah, nah, nah. Ya, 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 omong en. Oh, tuh apa mantapan beten? Nang. Ci. Mengangin. Mengapen? Ngapen. Ngangin, ngangin. Oh, nganten. Oh. Enggak kéné nang nganten, aja ada nganten kéné. Anak apa kan kéné? Apa tuh? Apa tuh? Kamu nak muncul seangkong pasti belum nganten loh. Ah, mana Pak En? Bener. Apa tuh? Hah? Cang bisa gitu. Sing. Mana? Nih, nah, nih saksinya nganten. Hah? Saksinya nganten. Siksa aja nganten. Oh, simbol, simbol nganten. Oh, limanya bubul nganten. Sing, nih, nih, nih. Tahu beci? Saksinya nganten nih. Saksi nganten. Ao. Apa tuh? Udah, nah. Buung, buung, ah. Buung nganten mesti buung, saksot tuh kuncinya. Nganten tuh sekali seumur hidup, udah aja mesti buung. Sing? Mesti orang buung, maro. Ayo, jangan, eh. Ujang buung aja, maro. Nih. Apa tuh? Buung, buung. Nih. Coba buung orang, Cing. Sing. Apa? Nih. Apa? Buung, buung, ong, ong, buung, buung. Oh, bungkung. Ao. Wih, saja. Lo entang ya. Ci pengantin. Ah. Di cang matakon. Wah. Mah kurang ci bo tawang cang di batuan. Ah. Dagang bakwan di Suwati itu. Ini do cakon cangé, pasti masyarakat ini penasaran. Ah. Mang Eo pengantin. Ah. Dari cang matakon, tapi ci do pedih. Iya. 99 tahun nyemak impal aja kang ijo kang. Umur ci baru sasur 99 tahun. Anjing, mulu-mulu. Sekarang, udah pedih sama mana? Aman, ya, ya. Besik ke cang matakon. Aman, ya, ya, kamu sehat, Pak. Sekarang. Aja, nih. Artinya, ci pengantin. Oh. Bungut kurang ci patuh kéné, Mang. Oh, koné sing pedih 99 tahun. Ngéng makan ci. Kéngkén méné. Sabar, Mang. Abah nggak ini. Memang, oh, nyungi. Ngiling ini bungut cangé. Sing bungut cang, bungut kurang cang, Bang. Aja nih. Jak jelék yang mau ipal aja ina melek ikan bungut kurang ini sesap. Bisa ketemu, Ci. Terus aja nih, oh, nah apa sang seayan bungut kurang cang imbangi cuma abis ya kalau nih, ya? Adi, aing, aing, nak kurang kena, aing, nak, aing, nambang, nambang ini namanya. Aku nang ikan, ang indahnya ya jual ini cuma abis bungut kurang cang. Nah, yang saya bungut kurang kan bungut cang mak abisnya. Tapi lantang sih, Mas. Aduh, nih, oh, Cang matakon besik patuh, besik ngontong, jangan lantang aja, Mas. Mirip. Oh, mirip. Oh. Kurang mang, oh, nyungi. Bungut pecot, bungut pecot. Nyunyi, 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 nyunyi. Adine, pengken di malam pertama, Bang. Pah. Ide betul gitu. Tak pah malam pertama. Aha. Tambah aja, oh, oh. Hah? Hah? Sing, Nang. Oh. Nak pah malam pertama. Malam pertama. Oh. Oh, Bang Haji. Tambah aja, oh, oh. Hah? Hah? Apa? Oh, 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 oh. Godoh, godoh. Sing. Mana malam pertama nih? Apa tuh? Tambah aja, oh, oh. Apa? Oh, ada tuh, sing. Oh, oh, ini, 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 oh, oh, oh. Kan nak malam pertama. Oh. Nak jadi yang en. Jadi yang en? Oh. Nak ning wanit yang malam, malam pertama. Terus sih malam pertama, malam kedlun ada itu. Jadi yang en petang nang lah, malam pertama tuh. Ayo, nak jadi yang en, ning wanit yang malam, malam pertama, anyau yang. Oh, begitu. Ambil perempuan kan istirahat malu. Begitu. Nek, oh, oh, yang ajak orang kan. Apa? Oh, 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 oh. Nah, ini kan. Yang, yang. Anyang, anyang, gitu, nah, yang, yang. Sing. Aduh. Yang, yang, nama panggil, bojog, yang, yang. Oh, bojog, Ranji? Ai, aduh. Apa? Jelema biasa. Mati dia orang bojog. Yang, yang. Yang, yang. Oh, sayang. Oh. Itu nah buat nih. Oh. Sayang. Oh. Begitu? Enyam, enyam, ya, roknya. Nyi, nyi. Sange. Saranghaeyo, sange bungut ci. Mantan cang. Hah? Mantan cang. Bisa ngapa mata ci? Dan itu jangan mata. Sing mantan cang. Oh, mantan. Ah. Oh, gaya ci. Masa ini aja bungut pengecot ini? Lah, sing awak ini lah, ya, bicara maksudnya OR ya. Hah? OR. Joget, Bo. Nak yo kita joget, nak nyambut, nyambut, lak, lak, bos, jangan. Oke. Ada yang langsung. Oke. Iluh nengi, ya, nak merhak ibu. Pengen nah. Anak-anak, oh, jangan, oh, oh, oh. Oh, Bang E, Bang E, bangun, Bang E, bangun. Bang E, bangun. Bang E, apa bangun? Nak mending Sepli, Bang. Lepri. Oh, iya. Nih, nih, oh, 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 oh. Ya, ya. Yang, yang. Nak bangun enak, yo, yang, yang. Oh, sayang, sayang. Oh, yang, yang. Begitu? En. Ini apa kencang? Baru, oh, jadi ben en. Misalnya soleh aja apa bunyi nih? Jangan seperti sering udah aneh. Apa en tuh? Sebenarnya gede samsot tuh bunyinya. Ada lu apa sih yang orto nih? Nih, nih. Tapi udah kurang jangan. Enggak. Yang, yang. En. Beda samsot tuh bunyinya. Man. Nah, nih, yo. Yang, yang. En. Enggak, dia ngomong en. Apa lu curut saya cerita kurang ji. Yang, yang. En. Nyone, nyone. Apa bentau? Oh, oh. Oh, oh. Kode kan? Oh. Oh, oh, buci. Kode, kode. Yang, yang. En. Nyone, nyone. Oh, gitu. Sok ndak pulang. Oke. Nyohnya, nyohnya. Begitu? Nyohnya yang. Nyohnya wi. Ah. Musnya maju. Mus maju. Maknya kan lampu, ah. Enggak. Seplek. Kletek, seplek, bos. Si benyah, Bang, si lampu seplek, seplek, bos. Kletek. Yang, yang. En. Nyone, nyone. Seplek gitu. Begitu? Nyone, nyone. Sok ndak udah. Enggak. Nyonya, nyonya. Ah. Nyonya yang. Ah. Nyonya wi. Ah. Nyonya yang. Ah. Nyonya, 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 nyonya. Oh, memek aja. Iya. Mang, mang, naik, mang, sing, naik daun, mang, daun, nih. Kamu bener, yang ngomong. Bungut sih, jadi gitu. Mang. Jalan, jalan. Bo, jenak yén berhidup berumah tangga, teh mula gitu. Mara nganten mula jalan, gitu, tepuk manipuan, pasti kelepuk sebet, sih. Maksudnya? Iya, nak mula gitu. Nek itu nyambung, nak memaknaan impal sebet, kata itu, kan? Sing gitu. Man? Nak mula gitu, di mana ada sebet, di sana pasti akan didampingi dengan sedih. Oh, biasa tuh. Oh. Oke. Oh, mara hidup sih. Sing enten tuh. Hah? Oh, lengkap. Weh, luar biasa. Tepuk tangan buat penonton gue, sangat luar biasa, cuy. Makaap, makaap, angus ya. Nyek, nyek, nyeng. O, A, E, O. O, A, E, O, O, A, O, E. E, E, E. E, O, A, E, O. E, O, A, O, E. E, O, A, E, O, O, A, O, E. Wah, luar biasa. Tapi, lu jangan nemuan gambar di mana, Mak? Gitu. Né madan Mang Eo nyungi. Oh, beli Tio sing masangi. Apa? Bungut Mang Eo e cungi. Apa Mang Maji menurut mesum bungut yang obat abetnya? Hah? Ayo, apa masalahnya bungut yang obat abetnya? Cang sing sebenarnya ada masalah. Ini sama kéngkén penyakit kan onyang nih. Apa cang suud ngencah, malu ci kéné bawang cang langsung. Dija ngencah? Itu di tanah pemuni. Yang kembung ngencah semua selah gaé. Coba cang sing ngerti, adi bisa kéné bén bawangnya kan suud ngencah cang. Ciri, gitu. Ya suud cang ngencah kéné langsung bawang cang ci. Ini lima jejak lah, anu. Hah? Nah, lima jejak, Om. Sing coba kan bisa. Ngomong, Ji. Sudah. Wah, ya, orang, ya. Jani marong kita ngomong. Ngomong, Ji, Bang. Sing kita ngomong. Oh, ya, ini ngomong. Nah, nah, ulang, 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 ulang. Iya. Penyakit apa mesti ulang? Kita ci nyegelan bawang cang, pada diolah sebenarnya cang muat, Ji, kéné sebenarnya, Ci. Nah, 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 tenang, tenang, tenang. Énggal deh, nah. Raga agama kita. Kenyal cang, Ci. Wah, ini mesti bilang, mau, ya. Kenyal nggak mau main, Ci. Raga agama tirta, yéh, semua berasal dari air dan akan kembali kepada air. Dua ada pagulung paduka pada rasa melinggih ring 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 wewidangan jagat Senapahan ada pusat desa dalam perjalanan. Ci, pas liu yang apa tahu besik-besik kan sama. Nyecang liu nggak bawa jati jo, alih cang. Sing gitu. Niki wénten damuh palungguh paduka Betara Gerem, setep-setepan. Sandokan. Alih setep-setepan. Nah, ini orang setep-setep, nah. Orang mana paling-paling, apa itu? Ayan. Oh, niki pada paling-paling ayan-ayanan. Ipun ngencah ngawag. Iya, iya. Oh, itu di tanah pemuni. Ngapuan. Deda du palungguh paduka Betara Betari Sena melinggih ring pemuanan bicang tamu madon. Adi di dini, saké di dini simu, jadi simu badeng jadi main di dini, saké ulang lah, nenek. Oh, Ci, langsung cening ngidang lain. Nak cening lain. Oh, oh. Ya, ya. Ci, Ci, biar lo penyakit. Ucang, bos, kan lo, Ci, ngapa penyakit, biar naik. Bos, kan ya? Bo. Bungut banget. Oh, ngidang, bungut sing ngidang ganti. Adi ganti. Coba bukan guru doang sih, deh, bensin. Sing, kena pang segar buatnya. Oh, pang segar. Oh, jadi kan saplé nyegar cang. Berarti nyegar ci, cang. Maksudnya? Ya, ada. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disebut. Sing kan lo? Pak, ngomong mulu, kan? Hah? Iya, sepak ngomong mulu, kan? Wéh, daun apa ngoceh lamun, Ci? Iya. Ji. Ah, Apa lu? Wah, mulut kemel-kemel, banyak nekek kan doang getah. Apa? Gatel mulut cangé tuh. Gatel mulut cangé. Ah, ini tuh. Sepak ngomong mulut dia. Nyimutnya mah nyimutnya, eh. Hah? Nama nyimutnya? Ah, bungutnya si mutnya apa? Oh, ada nyohnya, nyohnya. Oke. Ah, oke. Oke. Ah, ah, oh, oh, oke. Oh. Oke. Mak, oh. Oh, ada. Ai, muang nih, Mak, lah. Ini mandu nyimut, kan nyimut. Ini enak, eh. Coba, di banyak di desa Senapan ini mula deksa. Senapan, Senapahan. Oh, Senapahan. Cang jejeh di nyak di mulih nih. Iya. Kenapa cang orang jejeh? Cang kan parkir ini ngaba motor. Hah? Ditu di tanah pemuni, cang parkir sampai tanah pemuni. Hah? Benyek cang di mulih nih, cang jejeh, Cipril. Apa jejeh, Ci? Nyang cang motor cang dadi lembu. Ija dong, dong motor dadi lembu, ngaé kan, Ci? Nyén nawang sih, nyén nawang minta di lembu, sih bisa negak lembu cang mulih. Iya, Jod, nih. Iya, kan? Makanya kamu motor, nih. Hah? Ini yang Pak Ril. Iya. Parkir. Pak Om, ya. Iya. Ini yang Pak Ril. Iya. Nah, ini samping cari, eh. Hah? Indah, ini. Iya. Yang sing enak Pak Ril itu, nah. Sing, kan? Ayo, nyoh, nyoh, nyang. Nyoh, kan? Anak kamu motor. Iya. Yang Pak Ril itu, nah, ini samping cari, eh. Oh. Nyoh, nyang. Nyoh, kan? Jangan motor, oh, ati ata. Oh, apa motor besar dari satak kan, wong? Ben 199, timbang langsung buka dealer, dah. Aing, sing. Engké. Jangan lah, Pak Ril ini. Saja. Ini samping cari, eh. Oh. Jangan kamu motor. Saja. Nyoh, nyang. Nyoh, kan? Jangan motor, jangan motor, ati ata. Oh, ngapa motor besar dari satak kan, wong? Sing. Untung ada. Apa untung sing? Oh. Satak, satak. Satak, satak, samas. Ngapa motor besar dari samas kan, wong? Nih, Bang, penonton, Bang, ide besik-besik. Sing. Ah, nak apa nak cenik, Mak, ya, sudah apa, menjalan, acong, acong. Dongkang. Pelih, ah. Sampai satak tu. 600 ada ni. Aduh. Nanti kamah ni. Oh, dongkang masjid ini. Oh. Apa? Oh, kata, apa dong? Ci, Pak, mau itu, ni serba ruwet mula gumi aja, Bre, jani. Aduh, gitu. Cangkal sepan-sepan ngayah main, unggul jam putus sampun riki nggih, tujuan nggih, coba nih. Oh, nah, Agung, Ci. Pun Agung bin Cici tu. Sorry, sorry. Lung nah. Oh, yang menying, dak nying. Oh, tenengken nih, tenengken nih. Ini halus ngomong dak yang yo. Oh, cang agak lama deh main maro. Masalahnya apa? Masalahnya kene kan cang lagak laut seduk basah kan. Bo? Terpaksa kan ini beli nasi sedagang ya, dagang nasi dagang ini. Oh, beli tu. Begitu. Bubuk tiang mas ajeng kalih bunge. 15.000 siki, 10.000 siki. Men? Jek luung saut dagang ci. Engken. Ni 15.000 wek cange Gus nggih, kedengke cange dagange. Adi engken. Adi wek bu nasin cang dia, yen wek bu sing murah kok cang cange dagange. Sing keto maksudne, ane 15 tali wek abede to pang kena bagi ingat bahwa to 15 tali. Dengan nasi nyen. Ci. Adi ibu tu wek. Eh, sing, nah. Eh, kan sudah. Nah, nah, nyem nak beli nasi. Oh. Ah, nah, ini nak nasi, nak membayar, ya. Konen. Oh, sing nyem ngelah, nunya ibu ngelah. Yen cang mayah malu, ngemang pis malu, sing nyem beli adane. Apa? Ngemang pis ya adane. Itu maksud sebaliknya. Nak yen nyem beli nasi, nak sing nyem beli adane. Oh, ngide bang, kan beli. Ini hak adane. Main ke carane tu. Nanang, nak nanang, nak nanang ini mah. Cuma? Ah, iyalah, nanang ini oto. Tapi cang mulai jadi tu. Sing keto. Eh, kan sini, cang. Ini maksudnya contoh nih, contoh lain nih. Ah, contoh lain nih. Cang madagang sate. Oh, ci madagang sate. Ci beli sate sik, cang. Saja. Nah, ci beli sate dua. Dua. 15 tali sik, 10 tali sik. Oh. Pang kena bang ci ingetnya sate ni ci 15 tali. Oh. Katik ni kelek cang. Oh, ci madagang sate, beli sate cang kelek ci. Oh, ben ngerti cang maksud ci, Plir. Yen ben mani cang beli bebek lo, jak bebek wani, dok gelap ci bawang masih tu. Sing keto. Ci cuma uli je sebenarnya ni. Maksud cing ke? Ci uli je, ci. Dia ci lakukan cang uli je. Ye, cang takon ci uli je sebenarnya. Uli je nyar kan? Apa dan banjar, ci? Dia ci bayar lakukan dan banjar. Ye, kan cang dot nawa, apa dan banjar, ci? Ci uli je. Nah, nah. Ini ngoyong. Iya, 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 baju sing berkualitas sing perlu takon adan banjar ni. Aduh, tu. Paling sing paling banyak ya kan beli timang ni mau dua. Apa ya Allah ni mau ini, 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 apa? Oh, berarti bibir cang merane ni tinggi. Apa merane? Oh, ngajak, punya gerang, ngajak. Punya apa? Itu ada punya gerang, ai. Sing gerang ni, gedang. Oh, mau? Apa? Punya gerang, eh? Aang. Lo ang. Nih, nak minyak angen, anu lawar. Nama ipal aja jukut nao, eh. Oh, jukut nago. Jukut nago, nih, Ci. Oh, cang ngerti benar bibir cungi ulan ngai jukut nago itu. Aman nago, bukan. Aman nago ada si Bang. Sing. Anak, oh, nak lawar, nak lawar, anak, oh. Nak lawar nang, oh, oh. Oh, lawar nago, kayak Ci. Itu gimana? Celeng biasa. Siap. Lawar nang o, nang o, nang o. Itu kan nago buntel. Nah, ini bulat tuh bola, orang buntel. Nang o. Apa? Nang o. Oh, nangko. Oh. Eh, ci uli je, ci, Mang. Nah, ini juga, ini. Aing ada banyak uli je, ci. Iya? Oh. Pejeng. Pejeng. Kecamatan? Paling. Hah? Hah? Apa tuh? Apa dia? Sing, aing kan mau takon, Mang, ci uli je, ci, Mang. Pejeng. Kecamatan? Paling. Hah? Hah? Apa? Nih. Sing kan cang mau takon, Mang. Ci uli je, Mang. Lu Pejeng. Kecamatan? Paling. Apa paling tuh? Pak, orang Pak, cik orang amu, lo. Tampak siring. Yen ci ngomong tuh singkat-singkat, masa orang itu munyi yang itu orang singkat, adat jelas. Berarti yang orang Tampak Siring, paling. Yang orang Tengkulak ya Bangli. Lali. Aduh, tuh. Ci, mancing soleh-soleh, ci. Oh, naik, mas naik, ya. Main ci uli je, ci, Plir. Caleng Gianyar uli Ubud. Apa dan banyak, ci? Cina konan banyak sih. Iya, jelas. Ya, uling banyak apa? Nyerpong. Uling Nyerpong. Oh. Cang uling Desa Letunuh, Banjar Gelogor. Apa? Gelogor. Gelogor? Iya. Yang cara di Tabanan tuh gelogor tuh kandang kucit. Eh, wayah bungucing walek kandang kucit. Gelogor tuh kandang kucit, orang haji. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Oh, impal. Eh, pantauan Cina. Engken. Cau orang kucit. Saja. Kurang capa Cina, wah. Uli hijau. Uli kabupaten terkaya. Ija tu. Badung. Ija tu, ngosnya. Sangeh. Oh, Sangeh. Hah? Nya bebojo yang kucit di kandang aja. Sabar, sabar. Oh, iya, ada pemalas. Ini kamu up nih. Sabarin boleh. Sabarin, Cen. Ini mana orang nyeleng. Nak marok orang Cina, orang bojong, orang ya. Sabarin boleh. Dia jangan sabar. Mau jelek buatnya. Bungut ci ben jelek. Maksudnya nggak Eh? Mana kan? Senu nak cang. Senu di ci. Aman dok kurenan ya. Oh, ini aman, aman kurenan cang. Masalahnya apa nih? Tak rebut kan jauhnya nih. Mah, lah baju wak kulit selem mengap nih kurenan. Masalah lu kenapa, oke? Iya. Awak lebih cungi sih kayak siapa sih? Una cungi, oh, anak rua biné, oh, ya. Oh, rua biné, dah. Ya, oh, yang orang nak mempunyai ukuran, tapi yang pembangun nak menunjukkan kelebihan yang ke masyarakat. Wah, iya. Nih, mereskan yo. Engkén. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Kelebihan. Contohnya? Yo, Bo. Contohnya? Bibih ya durun kuang betina lebih. Sing rua biné, do ada ané pelir. Rua biné do. Oh. Tego. Endep. Gedé. Cenik. Selem. Putih. Luung. Benyah. Bu, bu, Pak Haji. Pak Haji, Pak Haji. Lengar beli. Nggih. Masuk. Swastiastu, Ciluk, Ba. Itu betul lah, guys. Kalau usir aja. Ending, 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 ending. Ending, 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 ending. Ending, ending. Ending, ending. Ending. Ambulan suba liwat. Adi ambulan suba liwat. Cija ada. Ci kalau kita masih nggak mau bulan. 6 bulan suba liwat, samsat kan masih bulan. Ambulan suba liwat. 6 bulan suba liwat. Nah, ini terus bungut kan buat abitnya kok. Ini Ci bangah panak, Mas? Hah? Oh, sekan. Bisa sing panak. Hi. Belekat. Oh, kita baca sing panak. Yuk, ayo, cit, cit. Sang enak jalan, jalan, jalan. Ini jalan, jalan. Jalan, jalan. Ini jalan, jalan. Nyah, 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 ya. Ah, mau tahu panak, Ci? Yo, mana gaya bangah panak, cing, ae. Ini nawang kita len, yo. Loh, mari. Ini anaknya, eh? Hah? Bejantan. Hah? Siap, anak Ci, siap. Muani. Oh, muani, kan? Ah. Muani. Muani anaknya. Eh, panak cang kan lo. Ah, panak cang lo masih. Lo panaknya? Ini nih. Ini gede sih. Tak punya panak. Lu? Lu? Hah? Onyang lo? Hah? Blok yang ae. Ini blok. Tambang ae mah. Ini bungut capil panak cang lo pasti kalau muani kali ho. Mau, ya, panak cang muani pasti kalau kali lo. Mau, ya, itu, tapi anak. Nah, ini harapan, seorang, nah, orang tua itu, Hah? harus laki-laki. Loh. Ini ada panak, Ci. Ya. Ada panak, Ci. Ada panaknya? Oh. Nah, anak oneng lah, namanya baru lahir. Ini baru lahir, kayaknya langsung ada. Ada nih bayi. Bayi. Eh, sih. Ini kan ulah panak mani. Oh. Cang dot masih ulah panak mani, Wan. Oh, ini nawang ini ada. Kan seandainya yang raga ulah panak kembar telu, wani-wani. Oh, wani-wani. Oh. Nah, pamane cang lah panak kembar wani-wani, nah, biar panak cang luh, cang ini nawang cang lah panak kembar wani telu. Oh. Kencang adan masih wani-wani. Ini pertama, Juan Wan. Nomor dua? Juan Tu. Nomor telu? Juan Tri. Aduh, aduh. Bahasa Inggris, ya. Iya, karena dia pariwisata kalau bahasa Inggris, anggo. Oh, gitu. One, two, three. Adi Three. Three. Ayo, buat, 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 ya. Ada mau mana? Apa? Dua munyi nyo, eh. Iya. Pok, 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 nyungi, nyungi, nyungi. Eh, nyung itu, wah. Dua munyi mobil ambulan, tuh. Apa? Nyungi, nyungi, nyungi. Apa batas sih orang ambulan? Ambulan suba liwat. Nyungi, nyungi, nyungi. Ah, tadi adab tuh. Ya, mana nanya? Ya, panak telu, Yuan Awan, Yuan Atu, Yuan Atri, dan. Iya. Encing lah panak telu, ya. Panak kembar telu. Ah, umpama nih. Ini paling kelihing. Saplir ada nyau. Ah, saplir. Saplir asi. Oh, saplir asi. Saplir awo. Ah. Saplir awo. Oh. Saplir alu. Oh, alu. Ya. Sing saplir lu. Ah, saplir lu. Enti deh sing. Ngai ci ben dua, Bang, wani lekat ben dua, des. Nah, amak lu, oh. Ah, amak lu. Ada yang Mang Eo, ah. Ada Mang yang, eh. Ah. Nah, I Wayan Uu. Uu, Uu, lewat sama. Nah, anak dua, Ii. Nah, anak tiga. Eh. Mau Ii, sing. Nah, mau apa lu? Ii, orang ini. Nah, anak tiga. Hah? I A, I O, I, I. I A. Ah, ini mah kayak I, I, I. Ini orang ngawang-ngawang ngeliat mana? Tadi gitu. Karena sekali itu membuat nama anak, anak itu akan dipakai nama itu sampai seumur hidup. Oh. Akan dipanggil seumur hidup. Oh, itu lah itu masa I, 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 I. Halo? Ini telepon aja mungkin, Ci. Eh, Bu. Bu, kurang ya. Bu. Engkén, Ma? Oh, ngeling mana ya? Oh, pantang nasné, pantang nasné. Pantang, pantang, iya. Sing ada lipi jumah cangé. Halo. Oh, pantang ké nasné, pantang ké nasné. Hah? Oh, bo mati ya. Oh, entung, entung, entung. Ah, entung, entung goreng, nasi goreng. Adi pakai lipi cang goreng, Ci. Sing, né kurang cang lah, siap, beri dengan entung goreng, goreng cang. Goreng, goreng, goreng. Oh. Hah? Sero sing ada. Oh my God, oh my God, oh. Eh, baik, Bang, sangsa semua mati, cang. Sing nak kurang cang, nak anak cang, ngeling nak undang orang itu. Oh my God, oh. Ah, urut, nah, urut, nah. Oh, semen, aku semen, semen, semen. Oh, rambut ini. Adi sih, jangan nanam lipi, Pak, sing cotot depan cangé. Mengenal. Oh, ngeling panai, ngeling panai. Ngeling, ngeling. Oh, lamat, nah, lamat. Adi lamat sih panai cangé. Yang lamat lah. Oh, bodoh. Halo, oh, nu masak nih. Ada, ada. Goreng, goreng, goreng. Nah, apa tuh? Mang Engok orang ngigel jangan enteng. Anaknya. Sensor kan bodoh. Yang lain, sensor kan. Pung, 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 ding, dut, dut, jir. Oh, layang rasanya. Sing. Jadi gini, sing. Ayo. Melang-melang ini memunyi ini. Ah, gitu. Di banjar ini, nak di banjar paling wayah. Di Senapahan. Oh. Sing awalnya. Iya. Pas di mana masuk di jalan anu, jalan raya anu, itu. Oh. Orang masuk di mana aja. Mana aja tuh? Jalan bahaya. Bahaya, engkén. Jalan anget. Berkat engkén. Baru mémé tang orang. Engkén mana? Mang, mang. Hah? Een. Oh, mémé aja cuma sih. Sing bungut tang orang een, bodoh. Oh, engkén. Oh, mang, mang. Een. Hah? Nanti kita nanti, mang. Saja. Kita, Mek. Hah? Iya, mang. Nanti abang, Mek. Abang apa nanti sama ah, Mek. Senap. Senapahan. Oh, nak mau ini dah, Mang, oh. Saja. Oh, Mek. Oh. Mang, oh, nak bumi wayah, oh, Mang. Oh. Bumi paling serem, oh, Mang. Saja. Ah, ini, oh, Mang, ayo, oh, paling serem, Mang. Oh. Nak, Mang, nak jadi, Mek, nak mau yang ini, oh, Mek. Saja. Oh, nah, nak saya yang, oh. Oh, nah, nah. Serem nih, serem jauh. Di een itu. Sik, aduh, ingat malu, nah. Coba engkén. Eh, Mang. Mang. Nak yang gitu, nak di banjar, apa, ah? Senapahan. Au, nak pas ni meng orang aja, pas ni meng jalan begitu, ah. Saja. Oh, nak jalan serem. Serem, eh? Oh, nak jalan paling wayah. Wayah, oh? Melangin ada apa-apa. Oh, apa ada? Apa-apa. Coba apa ada? Lo ya? Apa? Apa-apa. Apa tahu? Oh, meow. Apa? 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 Nak memek ngomong. Oh, oh. Apa, lah? Ini, mau nak melangin, oh. Apa? Apa? Lo apa ada? Lo ya? Apa? Apa? Ada. Kéné maksudné. Kenapa méméné sing mani ngorang apa né ada? Saja. Jejah méméné kan ditepuk ké bisa bungkar di jalan. Oh. Patuh cang pesan masih kira dong. Ini mana? Dija tinggal. Hah? Di Setro. Apa dan di wewidangan Setro Senapahan dong. Saja. Eh, melanyan. Engkén. Yén ida tedun napak pertiwi. Saja. Bro rencangné pasti bangun. Bangun. Bro rencangné nak soléh-soléh. Soléh. Ada jelema tegeh mabaong lantang. Soléh. Soléh. Ada jelema mabungut bakecot. Ih, soléh. Soléh. Soléh tuh. Nah, bungut aja. Sing. Cek orang nak rencang dini. Au, ya. Soléh, soléh. Soléh, soléh. Jelema tegeh mabaong lantang. Ih. Soléh. Ada jelema mabungut bakecot. Bungut aja. Sing. Mun sing apa yang orang bakecot nak limatnya ini kan bungut ya lakonnya. Artinya kan ida dané dini pang nawang ya seperti inilah sosoknya. Itu masih sini dong, sungguh-sungguhnya. Ini, ini, ini. Ida Betara udah ngejar. Nak bisa yang ngeliat, yang ngeliat, mah, jangan. Bisa ngeliat? Ngeliat, yang ngeliat, mah, jangan. Bisa ngeliat? Oh. Ada, ada, ada. Ija ada lihat cungih nyohnya, nyohnya. Sangat, oh, itu, itu, nah. Iya, nah. Ini bungut mah itu kan kau lagi amah. Yén ci dot ngajak liak, yén ci dot ngidang komunikasi ngajak liak, paling sing ci harus nawang dasar nih. Apa? Bisa ci gerang no? Hah? Gerang no? Gerang no? Oh. Ini, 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 ini. Sing ada oli ini. Sing, nah, nah. Oke. Ini, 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 ini. Sing ada oli karpet malah dong. Oh, plastik misi. Sing. Ah. Cang, cang, cang. Oke. Ini, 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 ini. Sing ada oli karpet malah dong. Lihat aku. Oh, tolih. Lihat aku. Oh, tolih. Bah, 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 bah. Oh, tadi misi bah dia. Wah, ada watang udah misi bah di sini. Reno, Reno, ini mah. Aduh. Nek, nek. Engkén. Nek, oh. Oh, engkén. Bah, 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 bah. Oh, adi misi bah dia. Amat rambutnya. Adi ngelamat lagi, yuk. Nek, nek. Engkén. Bah, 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 bah. Oh, apa, apa? Oh. Maknya malu koné pelakat bodong. Nek, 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 Pak. Sir. Bah, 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 bah. Oh, bah, bah. Bah, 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 bah. Au. Au. Ya, anu, ya. Engkén. Nyonyok, nyonyok, nyonyok. Oh, ini mesti nyonyok. Nyonyok, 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 nyonyok. Cocok, naik. Nyonyok, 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 nyonyok. Ah. Bisa juga. Eh, jangan cing ngajin. Iya. Ini nawang, mani man tugas mundut sesuunan. Ah. Eh, itu bunyi kelirik, itu malah benar. Heh, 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 heh. Boleh belakang lagi nih. Oh. Ini, ini. Mau bunyi orang dong. Orang. Jadi apa orang? Boleh, Bang. Manusia! Hah? Ini, ah. Manusia! Manusia! Nah, nah, guguk, guguk, kan. Nah, nah, sang, sang, ini beda, kan. Yayate tiyang durga temedon maronten ing sitra ganda bayu. Ini masalah apa, bodoh? Mau bawa ngelamat, bungut kan, bungut, bungut. Nah, nah, nah. Manusia! Manusia! Yayate ki? Eh, eh. Ija dalam maceki. Adi rangno maceki, adi rangno dong ngigel. Eh, nah, bunyinya mana, oh? Engkén. Eh, eh. Oh, iya, teki, nah. Yang durga temedon. Lumayan. Maronten ing sitra ganda bayu. Lumayan. Wah, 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 wah. Mau tahu pernah lalu, kena mau. Itu, itu, nah, itu, itu, Pak, itu, sih. Suwun macanda. Jani suwun. Itu, nah, makanya aja kecil macanda. Luar biasa. Nih, tuturah, bon, pasti ada tugas yang sangat luar biasa, jani, nih. Jani Gusti Patih Mercu Kuno, oh, nih. Sinawang, ngawang-ngawang, geci. Main, ini, ini. Lanang ini, purian. Oh. Ah, tahu, Den. Ini Pak, nong, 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 nong. Oh, cina, nong, nong, nong. Lagi, Bang, lagi, Bang. Singa. Sing keto. Lagi sing Gusti Patih, sing ibu nguci. Nyuing, Mek. Ah. Eh, Mel, Mel, eh, Mel, Mel, Mel. Iya, iya, iya.